Ok, yietc zungv baengh orn oc. Ziangh hoc muangx yie mbuo doqc Ging-Sou daaih mv maaih dorh muangx Ging-Sou. Wuov yietc zungv jiez sin daaih mbuo baaux nzung oc. Baengh orn nyei fai? Ok, baengh orn nor mv baac haiz mv nangc mbui oc. Yuoqv deix mv bei. Ok, mbuo maaih wuov mienh daaih caux mbuo zoux leiz-baaix nyei fai? Dongh wuov da'yietv nzunc wuov. Mv dauh naaiv daaih haaix zanc da'yietv nzunc? Mv maaih nor mbuo yietc zungv wuov juangc jienv baaux nzung oc. Wuov yiem ndau wuov da'yietv diuh nzung wuov se 279 wuov. Lungh ndiev maanc mienh gunv daaih baaux ceng Ziouv, ceng Tin-Hungh naaic fongc horc, fongc horc qiex dongh hnyouv dongh fiem horc eix naaic oc. Yietc zungv caux jienv baaux. Jiex daaih diuh gorngv qiex heuc jienv oc. Yesu nyei qiex benx duqv Ging-Sou waac daaih heuc mbuo, benx nzung heuc mbuo yaac benx singx ginx. Norm mbuo dauh haiz liuz nor, nduov koi bun mbuo hnyouv gaengh gorngv mbuo zipv duqv Yesu nor, nduov zanc mbuo qiemx zuqc Yesu yaac ceix bun mbuo. heuc diex meih nyei hnyouv. O Tin-Hungh, oix ziux gouv meih, bun bun hnyouv haaix dauh Njoux Ziouv bun nzengc. Ninh haih tengx meih zorqv cuotv nzengc youc nzauh, bun njien-youh benx horn bieqc daaih caux yiem. Meih haih liuz haaix nor hnamv, maaih kuv gorngv meih zueiz daaih, nzauh heix haih zuqc meih ganh. Bun dingc hnyouv nyiemv zuiz bun nzengc Njoux Ziouv, gorngv meih nyei loz-maengc zinh jiex Ziouv nyei hnyouv. Jiex mingh mbuo baaux 249, za'gengh taaih Ziouv ziepc zuoqv hnyouv ceng. Mv diuh gorngv wuov 169 mei wuov oc, gorngv, se gorngv mbuo nyei ziangh maengc zuqc daic, mv gunv mbuo maaih zinh nyaanh fai ndongc haaix camv fai mv baac gaux mbuo se dorh duqv mingh nyei fai? Gorngv mbuo hnangv ei naaiv gan jienv naaiv Baamh gen lorz zinh nyaanh mv zunc jienv hnangv nor oc. Taux Yesu daaih nyei ziangh hoc naaic, mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo maaih nyei zinh zoih wuov, mbuo haih dorh duqv caux jienv mbuo mingh nyei fai oc. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc zuqc daic, maiv jangx zinh nyei fai, zien mienh fai dongh meih oix nyei, maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv ih hnoi mbuo nyei jiex daaih, maiv jangx zinh nyei fai, zien caux mienh dongh meih maiv jangx, dorh duqv mingh nyei fai? Dongh ih hnoi Ziouv Yesu nzuonx daaih, meih oix hnangv haaix zoux? Zungv buangh Ziouv caux jienv wuom weic, yietc liuz zuov jienv daaih. Meih oix zuqc buangh jienv dongh meih, yie daaih zipv siang nyei ziangh maengc, yiem Ziouv Yesu dongh korv-lienh meih, ninh yietc liuz hnamv meih. Se gorngv ih hnoi mbuo nyei jiex daaih, maiv jangx zinh nyei fai, zien caux mienh dongh meih maiv jangx, dorh duqv mingh nyei fai? Dongh ih hnoi Ziouv Yesu nzuonx daaih, meih oix hnangv haaix zoux? Zungv buangh Ziouv caux jienv wuom weic, yietc liuz zuov jienv daaih. Meih oix zuqc buangh jienv dongh meih, yie daaih zipv siang nyei ziangh maengc, yiem Ziouv Yesu dongh korv-lienh meih, ninh yietc liuz hnamv meih. Zueiz nziaauc tov wuov fongc horc nyei mienh cuotv oc. Yie wuov fongc horc gorngv, gorngv mbuox yie deix ninh mbuo fongc horc naaic. Yie faix daaih naaiv yie zuqc gorngv diqv dien waaic, diqv dien waaic nyauv dien mbuo. Yie mv zuqc taux mbuo saauv nyaanh lauh mv baac ziouc zoux baav taux ninh mbuo saauv nyaanh lauh wuov, mbuo bun nyaanh bun Tin-Hungh mbuo zuqc bun nzueic daaih, mv dungx fiuv daaih an jienv wuov. Mbuo haaix dauh saauv zuqc wuov, ninh waac duqv koi jienv daaih. Mv zuqc mbuo daux gaux fongc horc oc. Haa^le^lu^yaa, laengz zingh Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, oc, jienv mbuo yietc zungv Ziouv hnangv, hmuangv doic maaih baengh orn nyei mbuo taux Singx Lingh naaiv taaih meih, ceng meih. Ziouv aac, gorngv gaengh lauh yuoqv mv baac Ziouv haih tengx duqv dorngx daaih laangc mingh mbuo naaiv, mbuo jienv mingh youh mienh ceng meih. Ziouv aengx jangx laengz zingh bun yie mbuo mv baan maaih qaqv, maaih cong-mengh lorz duqv gong zoux, lorz duqv deix nyaanh hmuangv doic. Aengx taux naaiv, taux laengz zingh naaiv deic-bung hungh jaa, dongh mbuo gox baan maiv haih zoux deic-bung mv baac Ziouv haih maaih daaih bun ninh mbuo. Laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo nyungc-nyungc maaih nyei se yiem Ziouv daaih. Ziouv aengx zanc mv coc yie mbuo aengx dorv norm ziouc daaih gapv deix Ziouv zinh nyaanh daaih bun mingh zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, gorngv yie mbuo gapv duqv camv zoqc yaac meih mbuo haih longc, longc duqv zuqc dongh Ziouv oix yie mbuo longc nyei. Yaac tov laengz zingh Ziouv bun yie mbuo haih daaih mingh longc dongh wuov mienh mv gaengh buatc Ziouv nyei ziangh wuov deix haih aengx duqv taux bun mbuo haih hiuv duqv gorngv Ziouv nyei ziangh daaih. Laengz zingh Zaangc Diex, zanc mbuo daux gaux mbuo fongc horc dengv jienv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. O Ziouv Yesu, ninh ganh zoux jauv, haaix dauh yangh gan ninh, ninh wuov dauh ziouc maiv gamh nziex yaac maiv zuqc ndorpc. Yuonx mbuo mingh gau, yaac zuqc ndorpc. duqv i norm baaix jiex daaih mbuo gorngv taux Yesu tengx ninh nyei za'gorx nzaaux zaux wuov. Liuz mv nzunc wuov se yiem 13 zaang, haaix dauh jangx duqv deix nyei fai? Yiem 13 zaang ninh mbuo gorngv taux wuov, maaih 60 hnoi aqv, Yesu zuqc mienh zorqv ninh dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax. Liuz jangx duqv gorngv wuov, yiem naaic 13 zaang mingh taux 17 zaang, se lengc jeiv nyei Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo jiu tong. Dongh mv gaengh taux 13 zaang wuov deix wuov naaic, ninh bieqc cuotv mingh daaih caux zuangx mienh jiu tong zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac yiem 13 mingh taux 17 naaic, lengc jeiv nyei ninh caux ninh sai-gorx mbuo 12 dauh sai-gorx, mv baac maaih dauh nor, ninh mingh dongh wuov ninh oix maaic Ziouv Yesu wuov, ninh nyanc liuz caux Yesu mbuo yiem gu'nguaaic qongx biauv nyanc liuz, nyanc baac siec maengc zipv nyei hnaangx, Ziouv Yesu mbuox ninh, Meih oix zuqc liuc leiz haaix nyungc meih gunv mingh aqv. Norm dauh ninh cuotv mi'aqv. Mv baac wuov deix Yesu ganh lengc jeiv caux ninh mbuo jiu tong. Mbuo gorngv taux naaiv se benx jienv haic nyei setv mueiz nyei nqa'haav nyei waac, nqa'haav laai nyei waac. Yesu buangh ninh nyei sai-gorx mbuo gorngv jienv nyei waac. Naaiv daaih mbuo nyei gorngv taux naaiv mbuo jangx duqv deix, dongh nor mbuo gorngv jiex daaih wuov. But last week mbuo yaac haiz wuov Pastor Ricky yaac borqv jienv gorngv taux deix. Jangx duqv deix nyei fai meih mbuo? Last week mbuo hoqc taux hnyouv. Ninh gorngv taux wuov ndaang nyei qiex fai gorngv taux hnamv nyei jauv. Mbuo juangc jienv hoqc taux naaiv Yo^han Sou naaiv taux 14 naaiv, mv nangc lauh aqv, lapv deix nzengc aqv. Mv baac mbuo YouTube naaiv yie zungv gauh douc deix dien. Liuz nor yie mbuo ziex nzunc faaux deix yie bun meih mbuo zanc yie hoqc nor, hoqc camv kang deix nyei. Zuqc hiuv duqv deix yietc nyeic hnangv nor mingh. Mv baac gauh jienv jiex se yiem naaiv 13 mingh lorz 17. Mv baac 18 mingh wuov douc se Yesu zuqc zorqv daaih aengx gorngv taux ninh daic fai paan-nangh nyei jauv, aengx caux sai-gorx mbuo yiem nyei ziangh hoc. Mv baac yiem 13 mingh lorz 17 naaiv, lengc jeiv nyei mbuox taux Ziouv Yesu nyei sai-gorx, mv baac m'deix waac lengc jeiv mbuox taux mbuo fih hnangv nyei. Mbuo jangx duqv wuov, Ricky fin-saeng gorngv nyei buonc se gorngv taux hnamv nyei jauv. Yesu gorngv, Yie bun diuh siang-lingc mbuo, heuc mbuo laanh zuqc hnamv laanh. Yie hnangv nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac zuqc hnangv nor hnamv. Mv baac deix daaih mbuo mangc taux deix dien norm dorngx, ninh leiz weic haaix nyungc? Ninh nyei sai-gorx mbuo yaac maiv guaax hnyouv taux Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo m'kangv lingc, mv baac ninh mbuo guaax hnyouv ganh nyungc jauv gauh camv. Meih mbuo zanc yie zimh mangc wuov Ging-Sou ninh gorngv jienv nyei leiz. Nor yie mv doqc mingh aqv. So today's Bible will be on John 14:1 to 6. Mbuo mv doqc mingh mv baac wuov mbuo daux gaux dangh tov Tin-Hungh wuov nyei Singx Lingh dorh mbuo bieqc hnyouv duqv cing nyei wuov nyungc, ninh nyei waac nor gorngv mbuox daaih mbuo, mbuo nzoih daux gaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo njoux Ziouv Yesu cing-nzengc nyei Singx Lingh, Ziouv dongh yie mbuo nyei cong-mengh nyei gorn, yaac dongh hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, yaac goux yie mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz naaiv dauh Tin-Hungh. Laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo duqv maaih dorngx yiem laanh nyei fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv nyei en za'gengh longx haic. Ih zanc yiem naaiv nyei fai yiem Zoom nyei, yiem haaix, Ziouv Tin-Hungh yaac caux mbuo dongh yiem, tengx yie mbuo, koi yie mbuo nyei hnyouv gaengh daaih mangc, daaih muangx, daaih zipv meih nyei cing-nzengc nyei doz, bieqc yiem yie mbuo hnyouv, hiuv duqv zinh ndaangc meih hnangv nor njaaux, meih hnangv nor mbuox taux meih nyei deix sai-gorx. Ih zanc meih nyei deix waac fih hnangv nyei mbuox taux yie mbuo. Naaiv tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx yie mbuo bieqc hnyouv oc. Ziouv aac, yaac haih daaih longc yiem yie mbuo buangh zuqc naaiv norm baamh gen, dongh yie mbuo buangh zuqc aqc nyei ziangh hoc wuov, meih Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo haih jangx taux wuov nyungc. Dor-ziec yie mbuo daux gaux dengv mbuo cing-nzengc Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, yie skip jienv deix mingh aqv, bieqc taux wuov, mv gaengh Ging-Sou naaic, yiem 14 zaang da'yietv mingh taux da'luoqc. Hnangv naaiv daaih mbuo mv mangc mv baac mbuo jangx duqv maaih camv nyei, maaih camv dauh jangx duqv nyei. Weic zuqc naaiv benx wuov orn hnyouv nyei Ging-Sou nyei waac, dongh mbuo nzauh, mbuo kuonx hnyouv, mbuo mv maaih lamh hnamv nyei ziangh hoc, mbuo mangc mv deix Ging-Sou nyei waac. Yesu gorngv, da'yietv ninh gorngv, dongh hnyouv huaang hnyouv nzauh, zuqc sienx kaux Tin-Hungh, sienx kaux yie. Mbuo mangc gaax zoux nyungc Yesu gorngv mv joux waac. Bieqc 14 zaang naaiv Yesu gorngv heuc mbuo mv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Ninh gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, se gorngv mbuo oix hiuv duqv toux weic haaix nyungc oc. Weic zuqc gorngv taux hnyouv huaang hnyouv nzauh joux waac naaiv, yiem naaiv Meiv Guoqv nor zaah mangc daaih daaih naaiv Meiv Guoqv nyei mienh, ninh gorngv taux wuov hnyouv huaang hnyouv nzauh naaic, maaih camv aqv. Maaih 37 laanv mienh benx hnyouv huaang hnyouv nzauh nyei baeqc. Maaih 22 laanv oix zuqc nyanc ndie, oix zuqc buangh ndie-sai, ndie-sai tengx. Liuz aqv, hnangv nor maaih ziex nyungc haih zoux bun mbuo hnyouv huaang hnyouv nzauh, bueix maiv njormh, nyanc maiv kuv, daaih jangx, daaih hnamv, daaih buih dongh mbuo buangh nyei deix sic. Hnangv daaih benx dongh yie gorngv, yie benx dongh mv nyungc baeqc gorngv hernia hnangv. Ninh mbuo zaah mangc naaiv Meiv Guoqv nyei janx daaih, yiem naaiv Meiv Guoqv yietc hnyangx ninh mbuo paaix 1 million dauh mienh. Benx kidney nyei baengc yaac maaih 10 million mienh. Liuz hnangv nor, naaiv gorngv taux baengc mv baac ninh mbuo buangh zuqc nzauh, mv baac mbuo maaih ziex nyungc sic nyei yiem mbuo nyei ziangh maengc naaic. Hnangv wuov deix da'gapv jienv ziex nyungc nzauh, haih daaih zoux bun mbuo nzauh. Mv baac wuov, mbuo mangc naaiv nor, mv zeiz laaix baengc fai mv zeiz laaix maiv zinh nyaanh fai mv zeiz laaix ngorc hnaangx. Mv baac gorngv mbuo longx-longx zaah mangc naaic, mbuo hnamv daaih ninh Ziouv Yesu, Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo nzauh se yaac caux mbuo caux jienv mangc, bun mbuo caux jienv mangc. Mbuo mangc yiem naaiv oc. Naaiv se mbuo ei mbuo doqc Ging-Sou aac, yiem mbuo buih zaah mangc daaih nor, eix leiz ninh nyei gorn-baengx nzauh se weic mv deix jauv cuotv, ninh mbuo cingx daaih nzauh. Gorngv, naaiv deix gorngv mbuo 13 zaang naaiv, yiem da'10 yiemc, 11 yiemc gorngv, Yesu gorngv, naaiv dongh wuov Yesu zengc ninh nyei sai-gorx mbuo nzaangc ga'zaux aqv. Bide gorngv, mv zuqc tengx ninh nzaangc wuov. Yiem naaic daaih Yesu gorngv deix waac gorngv, Yesu gorngv, se gorngv meih mv bun yie maaih buonc nzaaux nor, meih yaac mv maaih buonc caux yie. Leiz meih mv maaih ziangh maengc yiem yie nyei nza'hmien buonc. Nor zuqc nor ninh gorngv, Bide gorngv hnangv naaic nor, ninh nyei ziangh sin nzaaux nzengc oc, nyei zaux m'nqorngv nzaaux nzengc. Naaiv Yesu dau joux waac, Yesu gorngv, haaix dauh nzaaux liuz sin, ziangh sin ziouc cing-nzengc aqv. Kungx oix zuqc nzaaux zaux hnangv. Meih mbuo se cing-nzengc nyei, mv baac maiv zeiz meih mbuo dauh dauh. Dongh joux waac 12 dauh sai-gorx yiem wuov muangx jienv, meih mbuo se cing-nzengc, mv baac mv zeiz dauh dauh. Hnangv nor nor ninh mbuo hnamv, haaix dauh mv cing-nzengc? Yesu hiuv duqv haaix dauh oix maaic ninh, cingx daaih gorngv, meih mbuo maaih dauh maiv cing-nzengc. Yesu gorngv, yie maiv zeiz gorngv taux meih mbuo yietc zungv. Yiem 18 wuov yiemc oc, 10 wuov yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, taux 18 wuov yiemc daaih yiem 13 zaang ninh gorngv, yie maiv zeiz gorngv taux meih mbuo yietc zungv. Yie ginv daaih wuov deix yie hiuv nyei. Mv baac sic oix cuotv daaih doix naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv, caux yie juangc hnaangx nyanc nyei mienh mbienv hnyouv bun yie. Da'yietv, meih mbuo maaih dauh mv cing-nzengc. Da'nyeic ninh gorngv taux, caux yie juangc hnaangx nyanc nyei mienh zueiz jienv naaiv, maaih dauh mbienv hnyouv bun yie. Liuz taux 21 wuov yiemc ninh gorngv, Yesu gorngv liuz naaiv deix waac ninh haiz hnyouv mun haic, nzauh haic, ziouc gorngv, yie mbuox zien meih mbuo, meih mbuo maaih dauh oix maaic yie. Ninh gorngv, meih mbuo maaih dauh maaic yie. Maaih dauh mv cing-nzengc. Liuz aqv, maaih dauh, ninh gorngv daauh nzunc gorngv maaih dauh mv cing-nzengc. Nqa'haav nzunc ninh gorngv maaih dauh mbienv hnyouv. Da'faam nzunc ninh gorngv meih mbuo maaih dauh maaic yie. Naaiv Yesu ninh yaac hnyouv mun, yaac hnyouv nzauh. Weic naaiv ninh hiuv duqv ninh nyei sai-gorx mbuo hnyouv mun, hnyouv nzauh nyei ziangh hoc taux aqv. Ninh daaih gorngv yiem 14 da'yietv wuov, geh naaiv mbuo duqv buo joux waac nyei naaiv. Naaiv se gorngv weic mv deix waac liuz ninh mbuo nzauh, mv baac mbuo zaah mangc Ging-Sou se a'leiz hnangv naaiv, ninh daaih hnangv naaiv cuotv aqv. Yesu daaih hnangv naaic gorngv, mbuox ninh mbuo maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Ninh zuqc naaiv taux 33 taux 34, gorngv taux 33, mingh taux 35, mv baac 33 naaiv ninh gorngv, yie nyei fu'jueiv aac, yie aengx caux meih mbuo yiem deix dangh hnangv, meih mbuo oix lorz yie. Mv baac hnangv yie mbuox jiex meih mbuo, mbuox jiex wuov deix zoux hlo nyei Yiutai Mienh nor, ih zanc yie aengx gorngv mbuox meih mbuo, yie mingh nyei dorngx meih mbuo maiv haih mingh. Geh mv nzunc, jang gorngv da'buo joux waac, da'feix joux ninh gorngv, yie caux mbuo yiem dangh hnangv. Meih mbuo oix lorz yie, mv baac mbuo lorz mv buatc. Dongh mv deix waac naaiv zaeqv jienv sai-gorx mbuo hnyouv. Liuz aqv, ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor, mv baac Yesu aengx gorngv borqv mingh yiem 34 ninh gorngv, ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv nor laanh hnamv laanh. Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Dongh naaiv last week wuov ndau wuov, Pastor Ricky ninh longc yiemc Ging-Sou, dongh yiemc naaiv. Ok, mbuo mangc gaax, haaix zanc Yesu njaaux dangx hnamv nyei jauv, Yesu yaac zoux cuotv hnamv nyei a'leiz hnangv nor zoux. Ninh zungv nzaaux wuov nyei sai-gorx nyei samx aqv. Mv baac Yesu aengx bun diuh lingc mbuo. Meih mangc, jiex mingh mangc Bide gorngv oc. yiem wuov 36 wuov. Ninh gorngv, Ziouv aac, meih oix mingh haaix? 35 wuov, 35 ninh gorngv, se gorngv Yesu haiz deix waac, mbuo aengx douc nzunc ninh mbuo, mbuo ganh duqv mingh gorngv, mv zeiz zoqc ganh nyei mingh nor, mv baac hnangv nyei leiz. 34 naaiv, mbuo aengx douc nzunc 34 gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo, laanh oix zuqc hnamv laanh hnangv yie hnamv meih mbuo nor. Liuz, yiem naaic 34, 35 gorngv taux hnamv nyei jauv. Zuangx se gorngv mbuo hnamv, zuangx mienh hiuv duqv gorngv meih benx yie nyei naamh nyouz. Mv baac 36, Simon Bide dau gorngv, Ziouv aac, yie mbuo haiz meih gorngv heuc mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh, yie mbuo gengh oix zuqc ei jienv meih gorngv nyei waac zoux. Yie mbuo buatc meih zoux nyei nyungc zeiv cuotv daaih bun yie mbuo, yie mbuo gengh oix zuqc hnangv nor zoux nyei lorqc. Mv baac ninh mv dau mingh bung. Simon Bide dau gorngv, Ziouv aac, meih oix mingh haaix? Zoux hnyouv Simon Bide nor dau, weic zuqc se gorngv mbuo mangc Ging-Sou nor, dongh wuov jiex daaih wuov deix waac wuov, ninh gorngv yie mv caux mbuo yiem aqv. Mbuo lorz yie, yaac lorz mv buatc aqv. Maaih dauh yiem meih mbuo, yiem naaiv mbuo mbu'ndongx gu'nyuoz oix mangc yie. Hnangv naaic ninh mbuo nyei hnyouv naaic mv hnamv taux dongh wuov Yesu heuc ninh mbuo zuqc hnamv laanh, mv baac ninh mbuo, Simon Bide nyei hnyouv hnamv taux gorngv hnangv naaic ninh mingh haaix, ninh yiem haaix, ninh zoux haaix nyungc, weic haaix nyungc yie mbuo mv buatc ninh. Naaiv Yesu ziouc gorngv, Yie mingh nyei dorngx ih zanc meih gan yie mingh maiv duqv. Mv baac nqa'haav meih gan yie mingh, weic zuqc mienh daaih zorqv yie, mienh dorh yie mingh ding aqv, mienh hoic yie nyei maengc. Meih mbuo mv haih caux yie jauv mingh duqv. Mv baac zuov yie, zuov mv baan zeqc naanc dongh yie zuqc daic zuqc kouv liuz aqv, yiem paan-nangh daaih da'nyeic nzunc wuov, yie daaih, yie daaih dorh mbuo mingh caux yie yiem. Mv baac Bide gorngv, Ziouv aac, yie weic haaix diuc ih zanc maiv haih mingh, maiv haih gan meih mingh? Yie nyunc weic meih siev maengc daic. Yesu dau, Meih za'gengh nyunc weic yie siev maengc nyei fai, siev maengc daic fai? Yie gorngv zaqc mbuox meih, jai zungv maiv gaengh nqaaix, meih maiv nyiemc yie buo nzunc. Liuz nzunc aengx, Yesu gorngv yiem ninh naaiv gu'nyuoz maaih dauh mangc ninh. Nzunc aengx jai yietc joux gorngv, jai zungv maiv gaengh nqaaix, Bide aengx nyiemc buo nzunc. Ninh mbuo nyei sai-gorx ndongc camv gorngv, Nyungc Bide dongh yietc dauh m'nqorngv ngaengc wuov, dongh yietc dauh ninh gauh guai, ninh yaac maaih hnyouv ninh benx mbuo nyei 12 dauh nyei bieiv zeiv aqv, meih gorngv. Mv baac ninh ganh zungv gorngv ninh mv nyiemc Yesu. Yesu zungv gorngv ninh aqv maiv nyiemc Yesu buo nzunc. Mv zuqc aengx gauh zaeqv ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh aengx gauh nzauh, ninh gauh kuonx hnyouv, weic hnyouv nor. Gengh hnangv naaiv nor mbuo daaih mangc aqv. Naaiv mbuo mangc yiem wuov, dongh jang gorngv nyei Ging-Sou naaic, Yo^han Sou 14 zaang yiem da'yietv mingh taux da'luoqc aqv. Mbuo oix bun nqoi daaih benx biei nyungc, orn hnyouv taux hnyouv nzauh nyei mienh. Bun nqoi benx biei nyungc. Four sources of encouragement for the troubled heart. Naaiv, ninh nyei sai-gorx mbuo hnyouv nzauh se hiuv duqv gorngv, haiz Yesu gorngv ninh mv caux ninh mbuo yiem, mienh maaih zuqc maaic, mienh dorh ninh mingh maaic. Ninh mbuo hnamv tong, Yesu daaih, dongh a'jang mbuo doqc jiex daaih gorngv Yesu ninh yaac hnyouv nzauh, ninh yaac hnyouv mun. Ninh weic zuqc hnyouv hlang hnyouv nzauh naaic, caux mbuo mv zeiz benx doic, zoux hoic mbuo nyei buonv-sin, zoux hoic mbuo hnyouv hnangv nor. Yesu jaa-ndaangc gorngv deix biei norm wuonv nyei dorngx bun nyei sai-gorx mbuo jangx taux. Zien-zien nor, mbuo haiz mv deix waac nor, mbuo doqc nor, zien-zien nor, horpc zuqc Yesu nyei sai-gorx mbuo haih hnamv duqv dong nor, lorz jauv fai lorz za'eix daaih yaac orn hnyouv taux Ziouv Yesu, bun ninh mv zuqc zaah. Mv baac mv zeiz hnangv nor, Yesu hiuv duqv ninh sai-gorx mbuo hnyouv nzauh nor, daaux nzuonx Yesu dongh janx nor zorqv ninh nyei ziangh hoc aqv, hoic ninh nyei ziangh hoc, hoic naaic nyei ziangh hoc. Mv baac ninh corc se daaux nzuonx daaih orn hnyouv ninh sai-gorx mbuo. Naaiv ninh gorngv, oix zuqc bungx hnyouv Ziouv, trust in God, trust also in me. Se gorngv nzauh nor, oix zuqc bungx hnyouv, oix zuqc bungx hnyouv Ziouv da'yietv diuc. Bungx hnyouv se sienx kaux. Bungx hnyouv se mv gunv gorngv yie mv buatc, yie mv gaengh hiuv duqv gorngv haih benx haaix nyungc yiem yie nyei maengc, yiem future nyei jauv. Mv baac yie sienx gorngv mv dauh Ziouv naaiv ninh liuc leiz sung mi'aqv, ninh ganh mbenc ziangx mi'aqv. Se gorngv mv buatc ninh nyei ziangh hoc, jangx taux Ging-Sou nyei waac, dongh yiem Loz-Ging-Sou, Tin-Hungh laengz nyei ziex nyungc waac, ziex joux waac. Mv baac taux Siang-Ging-Sou naaiv cuotv daaih doix-diuc daaih hnangv wuov. Mv buatc mv baac sienx za'gengh hnangv wuov. Meih mbuo sienx gaax yie dongh wuov, yie caux meih mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc, yie zoux ziex nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Mienh daic yie heuc duqv nangh, mienh bieqc mingh mienh nyei sin yie heuc zunc mienv cuotv. Maaih ziex nyungc buoz-zaux mbai, m'zing maaih, yie zorc. Sienx naaic mi'aqv. Dongh yie jiex daaih yie zoux wuov deix jauv mbuo buatc hnangv nor, mbuo sienx naaic. Mv baac yie oix mingh, yie oix mingh wuov ndaangc nyei jauv yie oix zoux naaic, yie mbenc ziangx hiuv duqv hnangv nor zoux aqv. Sienx kaux yie, bungx hnyouv yie. Mv duqv ei meih ganh nyei za'eix hnamv cuotv daaih longc. Dongh meih mv buatc yie ziangh hoc, mv baac meih buatc dongh yie zoux jiex daaih nyei jauv. Yie dongh dauh Ziouv, dongh a'hnoi, dongh ih hnoi, dongh yietc liuz ziangh wuov dauh. Yiem, se gorngv mbuo doqc jienv mingh nor, mbuo mangc gaax Ging-Sou, ninh Ziouv Yesu gorngv, se gorngv yie mv mingh, yie yaac mv haih bun tengx meih mbuo wuov dauh Singx Lingh njiec taux mbuo yiem. Mv baac yie mingh liuz, yie yaac mv ziangh wuov guangc meih benx mbuo haaix nyungc. Yie mingh liuz, yie bun ninh njiec daaih aqv, tengx meih mbuo, bun meih mbuo hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv haaix nyungc seix zaangc nyei maengc hnangv, oix zuqc hnangv nor yiem. Hnangv nor ninh mingh mv baac ninh mv guangc. Ninh mingh ninh daaih bun Singx Lingh njiec daaih taux yiem. Singx Lingh daaih se Ziouv Yesu oc. Ninh gorngv, ninh gorngv yie nyei Die nyei biauv yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Da'nyeic naaiv, yie mingh liuc leiz dorngx, prepare a place for you, for us who believe in God and who trust Him. Ninh mingh naaic, ninh mingh norm dorngx se mingh mbenc dorngx, liuc leiz se gorngv mbenc ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Mv norm dorngx naaiv, mbuo gorngv Tin-Dorngh Guoqv fai New Jerusalem, njang-laangc nyei dorngx. Ninh gorngv, In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. Mansion naaic se gorngv mbuo mienh waac, gorngv domh biauv-faan oc, nzueic longx zuqc nyei biauv. Yiem naaiv Wuov zanc yie mbuo maaiz deix norm biauv, nor deix fingx mbuo duqv taux, nor deix mv taux. Zaangc order mbuox ninh mbuo, zaangc daaih hnangv naaiv nor, teiv hnangv naaiv nor, zoux taux buangv mbuo hnyouv, mbuo yiem baamh gen haih duqv nyei. 4000, aav lamh deix 4000 lengh, aav lamh daaih 5000 square feet nyei, siec biaa norm horngc naaic, yie gorngv fungx naaic mansion aqv, se biauv-faan, se longx aqv nzueic. Mbuo mingh jiex vacation, m'sauh jiex domh biauv yiem nyei. Yie mbuo sauh jiex, yie mbuo, yie daaih mbuo maaih zuqc daaih sauh jiex mingh wuov, hnangv ninh gorngv yie mbuo rent, muonz nyei cin, bueix siec muonz siec cin. Wuov nor maaih juqv cin square feet nyei dorngx. Baamh gen dongh wuov mbuo oix lorz yiem nzueic nyei dorngx nor, yiem kuh yiem nor daaih jangx daaih hnangv nor nor, weic zuqc mbuo daaih mv buatc jiex. Mv baac dongh mv deix baamh gen biauv dorngx naaic zuqc mv haih beiv duqv taux dongh wuov tin-dorngh nyei guoqv. Mv baac se Yesu gorngv naaiv baamh gen maaih mv deix biauv. Mv baac mv gunv mbuo mingh, yie hnangv daaih mbuo yaac caux yie lengh go nyei. Mv gunv dorngx ndongc haaix nzueic ndongc haaix longx, meih mingh sauh wuov mangc nziaauc, mingh hnoi baav liuz aqv, meih jangx taux meih biauv aqv. Janx gorngv, There is no place like home. Ndongc haaix yaac meih yiem ih zinh hnoi liuz, gorngv jangx zuqc meih biauv, mbuo yiem wuov norm dorngx mbuo oix nzuonx aqv. Liuz naaiv norm biauv, norm dorngx se tin-dorngh guoqv, njang-laangc biauv, longx nyei dorngx. Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo mangc yiem Laauc Yaangh Sou 21 zaang 42 zaang, gorngv taux yiem wuov zien jiem zoux daaih, se maaih 12 setv, maaih mbuov yangh luoqc, ziex nyungc zien la'bieiv-jaaix buangv nzengc wuov jaai-horc. Yiem wuov naaic Yesu ganh nyei njang-laangc, Tin-Hungh ganh nyei njang-laangc ziux jienv, mv maaih lungh muonz zanc, haaix zanc yaac njang jienv yiem. Baamh mienh mv maaih waac haih porv mengh duqv taux gorngv yiem naaiv norm tin-dorngh guoqv naaic nzueic duqv ndongc haaix. Mv baac Tin-Hungh hinc nyaanh bun taux Yo^han, Yo^han haih ei baamh mienh nyei waac porv deix bun mbuo mangc, bun mbuo mangc, bun mbuo hiuv duqv hnangv. Liuz aqv, wuov norm guoqv beiv mbuo nyei baamh gen nyei guoqv naaic, mv haih taux fatv deix yietc deix oc. Nziex aav lamh deix hnangv gorngv, wuov zanc mbuo yiem sunx liuz, mbuo daaih taux naaiv yiem naaiv biauv ndongc naaiv longx aqv. Mbuo daaih hnamv taux gorngv mbuo taux naaiv daaih haih duqv dorngx ndongc naaiv yiem longx. Hnangv baac mbuo yiem sunx wuov mbuo daaih haiz zungv haiz kuh yiem. Mv baac mbuo yiem naaiv mingh tin-dorngh nor, nziex aav lamh deix hnamv deix hnangv mbuo wuov yiem sunx daaih naaiv nor, mv baac naaiv se baamh gen hnangv, baamh gen nyei dorngx hnangv. Naaiv yiem wuov norm guoqv naaic, gengh orn-lorqc. Mv daan dongh wuov nzueic jiex, jaaix jiex, mingh haaix jiem aengx nziaauc njaaux nyei, mv daan hnangv nor, mv baac yiem wuov mv mun, mv kouv, mv nzauh, mv hnyemv. Yiem wuov mbuo yaac mv gox. Yiem wuov yaac mv maaih nzorng mienh fai zoux doqc doic nyei jauv. Nyungc-nyungc longx nzengc nyei. Meih haaix zanc naaic dongh wuov lunx, dongh wuov zuqc Yesu mingh liuc leiz dorngx bun mbuo yiem. Ninh mbenc norm dorngx bun meih caux yie yiem, dongh wuov ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx ninh nyei mienh. Ok, gorngv deix dien mbuo hnamv daaih, meih special fai lengc jeiv. Gorngv mienh invite meih mingh, meih mingh birthday fai meih mingh wuov, ninh mbuo dorng jaa nyei dorngx, Meih mingh naaic meih liemh, meih mv hiuv duqv taux wuov mingh, meih mingh zueiz yiem norm dorngx, yiem haaix, yaac hiuv duqv yiem wuov nyei mienh fai mv duqv. Mv baac taux wuov mingh, mienh liuc leiz ziangx, fiev meih nyei mbuox yiem jienv wuov, dorh jienv meih mingh taux dorngx mingh zueiz, meih mv haih naaiv fai? Meih mv haih meih liemh jeiv fai? Dongh naaiv Yesu liuc leiz dorngx hnangv mienh liuc leiz ziangx jaa-yinh. Bun meih mingh taux mingh meih ziouc zuqc yiem. Meih nyei mbuox fiev jienv wuov, maaih haic meih yietc dauh zungv special nyei, ninh mbuo zungv jangx taux meih, zungv mbenc ziangx bun meih mi'aqv. Dongh naaiv Yesu mbenc bun meih caux yie. Gorngv ninh mbenc ziangx liuz, ninh aengx da'nqaang daaih dorh mbuo. Dongh gorngv taux mbenc norm dorngx naaiv, hnangv deix wuov, mbuo gorngv daaih cing-jaa, hnangv deix cing-jaa yinh nor, hnangv deix wuov dorng jaa jauv nor. Yesu nzuonx mingh mbenc naaiv bung, ninh mbuo Yiutai Mienh naaic, ninh mbuo gorngv ziangh auv dorh naaiv bung zuqc mbenc nyei biauv, mbenc nyei dorngx. Naaiv auv bung yaac mbenc nyei hnyouv. Yietc hnyangx hnangv mbuo mienh nor, gorngv ziangh jiex dingc liuz meih yiem biauv meih zuqc congx yietc deix mbuo mienh nyei houx fai? Hnyangx naaic congx houx aqv, mbenc daaih dorng jaa. Liuz nqox m'jangc dorn dauh liuc leiz yiem ninh biauv zong sipv auv nzuonx daaih taux mbuo yiem aqv. Weic zuqc dongh naaic mbuo zuqc longc qaqv yungz dungz daaih junh junh nyei fai? Taux wuov norm taux hnyangx mbuo duqv daix dungz dorng zoux cing-jaa hnoi ninh daaih. Yiutai Mienh ninh mbuo nyei dorngx oix zuqc wuov, dorn naaiv daaih zuqc capv ninh biauv, capv ninh horngc, zoux ziangx mbenc ziangx, zuov duqv taux hnyangx dorng dorh auv bieqc daaih taux yiem. Yesu hnangv nor, yiem mingh wuov liuc leiz norm dorngx, mbenc ziangx naaiv congx biauv, nzueic jiex longx jiex, liuz yie da'nqaang daaih zipv meih mingh caux yie yiem wuov. Siang-laangh daaih zipv siang-mbuangz mingh caux yiem. Dongh naaiv ninh gorngv, yie nzuonx daaih dorh meih mbuo. Weic zuqc ninh mbenc ziangx nzengc aqv, ziangh hoc taux aqv. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem, yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Hnangv nor mv zuqc nzauh gorngv haih dorngc jauv. Yesu mv zeiz mbenc ziangx dorngx liuz meih daaih oc. Daaih hnangv wuov Tomaa gorngv, meih mingh haaix, ninh mbuo mv hiuv duqv meih hnangv nor meih mingh haaix diuh jauv. Ninh liuc leiz ziangx liuz, naaiv leiz meih da'faam meih sienx yie, meih kaux yie, meih bangc yie, meih daaih yiem jienv yie gu'nyuoz. Yie yiem haaix, meih caux yie yiem wuov aqv. Mv zuqc nzauh gorngv meih ganh haih dorngc jauv, mv buatc jauv mingh. Naaiv yie aengx daaih dorh meih mbuo, yie yiem haaix, meih mbuo caux yie yiem wuov. Ninh naaiv jaax gorngv taux naaic gorngv, yiem Yo^han Sou 16 zaang da'7 yiemc gorngv, Mv baac yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie nzuonx mingh se weic bun meih mbuo gauh duqv longx. Se gorngv yie maiv nzuonx tengx mienh wuov dauh, maiv haih lorz meih mbuo. Yie nzuonx mingh, yie ziouc paaiv ninh daaih lorz meih mbuo. Haaix dauh tengx mienh wuov dauh? Hiuv duqv nyei. Who is the helper? Who is the one who help you? Singx Lingh. Tengx mienh wuov dauh se Singx Lingh. Ninh nzuonx mingh nor, ninh bun Singx Lingh njiec daaih tengx meih, tengx yie, tengx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei zien leiz, dorh mbuo yangh horpc. Dongh naaiv, gorngv ninh mv nzuonx nor, Singx Lingh maiv njiec taux mbuo yiem. Hnangv nor ninh mv guangc mbuo, mv guangc Yesu nyei sai-gorx mbuo. Liuz yaac mv baac yietc zungv dongh wuov ziepc zuoqv lorz ninh nyei mienh. Yie dongh mv diuh jauv ninh gorngv jienv mingh taux da'feix ninh gorngv, Yie mingh nyei dorngx wuov diuh jauv meih mbuo yaac hiuv nyei. Meih mbuo yaac hiuv nyei. Liuz Tomatv gorngv mbuox ninh, Ziouv aac, yie mbuo maiv hiuv duqv meih mingh haaix. Yie mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv jauv mingh? Mv nzunc wuov, Yesu aengx porv mengh mbuox yiem wuov da'luoqc wuov, yiem da'luoqc yiemc. Yesu gorngv, Yie hnangv naaiv, Yesu ganh hnangv, Yesu ganh dongh mingh tin-dorngh diuh jauv, fai dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv. Jesus is the way to heaven. Taux da'feix kang naaiv mbuo, taux da'feix kang, Yesu dau yiem da'luoqc naaiv gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex. Mv zeiz heuc meih oix zuqc gan diuh jauv mingh, oix gan diuh jauv mingh. Mv baac yie dongh diuh jauv aqv. Se gorngv meih gan yie liuz, jangx ninh gorngv, yie mingh liuc leiz liuz, yie haih daaih liuz, yie haih dorh meih mingh. Naaic se gorngv meih sienx yie, meih zipv yie, meih kaux yie naaic, yie daaih dorh meih mingh naaic aqv. Dongh diuh jauv mi'aqv. Wuov, mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei wuov deix, yiem naaiv seix zaangc se maaih camv nyei oc. Fai maaih deix yaac sienx Tin-Hungh mv baac sienx ganh nyungc zorpc jienv. Ninh mbuo gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, gorngv maaih hnyouv hnamv mienh, mv baac hnyouv hepc aqv. Bun nduov nduqc diuh jauv gorngv zuqc gan Yesu daaih mingh duqv taux tin-dorngh, daaih mingh duqv taux Zaangc Diex. Ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv naaic, zaangc Tin-Hungh, zaangc Mbaa^haa^matc, zaangc wuov, Morngh wuov, hnyouv siangx, ziex nyungc, naaiv zanc maaih deix zaangc jiem-yiem, zaangc ganh nyungc. Tin-Hungh mv baac zaangc nyei, Yesu yaac zaangc. Camv dauh cingx daaih henv, cingx daaih dorh mbuo mingh duqv taux tin-dorngh. Naaiv hnangv yie mbuo buoqc zaangc camv dauh camv nyungc naaiv, ninh mbuo gauh maaih qaqv, yietc dauh zoux mv hiuv, yietc dauh aengx tengx jienv zoux. Mv baac mbuo nyei nduqc dauh Ziouv Yesu aqv, ninh haaix nor mingh duqv taux haaix norm dorngx tengx duqv nzoih mienh? Mbuo dauh mbuo haiz jiex nyei sienx gorngv mbuo haiz jiex hnangv nor. For example, se gorngv mbuo yiem biauv naaiv douz ziec aqv, oix zuqc lorz dorngx cuotv aqv. Mv baac maaih nduqc dauh gaengh meih cuotv mingh safe, mingh wuov, meih mv haih buangh zuqc mun, mv buangh zuqc kouv, meih duqv njoux aqv. Meih ganh dauh gaengh cuotv nyei fai meih aengx lorz ganh dauh gaengh nyei? Se gorngv mv maaih camv dauh gaengh nyei mv cuotv aqv, maaih wuov nduqc dauh hnangv cuotv duqv njoux mv baac yie daaih mv cuotv fai? Se gorngv yie bieqc ciex ndaix mingh wuov, ciex ndaix ndortv aqv, oix duqv njoux zuqc zuqv jienv zorc jorngc yiu njiec. Gorngv naaic yie mv bieqc naaic, mv bieqc naaic zorc, yie zuqc mingh ganh bung, haih duqv njoux fai? Tin-Hungh ninh maaih nduqc dauh Dorn, nduqc dauh Ziouv Yesu mv baac bun mbuo weic oix bun mbuo ganh naaic mingh duqv njoux. Wuov deix yietc zungv naaic, daaih Tin-Hungh zeix daaih nyei zienh. Meih hnangv naaiv oix zuqc aengx bangc ninh liuz, cingx daaih aengx bangc taux Ziouv Tin-Hungh, cingx daaih duqv njoux. Mbuo ganh hnamv dorngc, mbuo ganh wuov mv ngorc taux Tin-Hungh, mv oix haiz taux Tin-Hungh Ziouv Yesu duqv jauv. Mbuo lorz ganh ziex nyungc jauv daaih, ziex nyungc jienh daaih gapv jienv gorngv, dongh naaic haih maaih qaqv bun dorh duqv yie mbuo mingh. Wuov deix ziex nyungc naaic daaih Tin-Hungh zeix daaih nyei aqv, fai baamh mienh ganh hnamv cuotv puix cuotv daaih. Mv baac mv zeiz zien wuov diuh jauv. Mv zeiz zien Yesu. Ok, mbuo mangc wuov I am mv norm statement nor. Yiem wuov only in John Gospel mbuo lorz duqv buatc. Yie ganh norm dorngx mbuo duqv lorz mv buatc. Naaiv yie se dongh wuov dauh aqv. Yesu ninh daaih zipv, Yesu ninh zipv ninh gorngv, I am the bread of life. Yie se dongh yungz maengc nyei nyanc hopv. Yiem Yo^han Sou 6 zaang 33 yiemc. Dongh Yesu gorngv, Yie dongh dauh. Yesu gorngv, I am the light of the world. Yie se baamh gen nyei njang. Yiem Yo^han Sou 8 zaang 12 yiemc, ninh yaac gorngv, Yie se, I am the gate for the sheep. Yie se naaiv deix ba'gi yungh nyei gaengh laac, nyei gaengh. Yo^han Sou 10 zaang 7 yiemc. Da'feix, I am the good shepherd. Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yo^han Sou 10 zaang 14 yiemc. Da'hmz, yie se dongh pa'naanh daaih wuov dauh. I am the resurrection life. Yie se dongh bun mienh nangh daaih wuov dauh, maaih maengc ziangh wuov dauh. Da'luoqc, dongh naaiv ih hnoi mbuo hoqc naaiv, I am the way, the truth, and the life. Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv. Mv maaih ganh diuh jauv. Se gorngv mbuo haiz mienh gorngv oix zuqc sienx camv nyungc nyei jaa jienv nor, cingx daaih maaih qaqv naaic, naaic ninh mbuo ganh gorngv cuotv daaih hnangv. Tin-Hungh mv zipv hnangv nor. Maaih ziex dauh Tin-Hungh ceix lungh ceix ndau, maaih ziex dauh Ziouv Yesu njiec baamh gen daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, weic mbuo nyei zuiz. Maaih ziex dauh zienh daic liuz pa'naanh daaih. Yietc zungv dongh ninh mbuo haih daic pa'naanh daaih nyei buonc se Ziouv Yesu bun ninh mbuo daic pa'naanh, mv zeiz ganh dauh bun. Yiem 15, da'hmz ninh gorngv, Yie se zien naaiv nyungc nyei. Dongh naaiv mbuo haih lorz duqv buatc yiem Yo^han Sou se Yesu ninh ganh laengz zipv gorngv ninh dongh naaic dauh mienh. Ninh yiem gong-zoh ganh buonv Ging-Sou gorngv, cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux cingx duqv njoux. Salvation is found in no one else, for there is no other name under heaven given to mankind by which we must be saved. Gorngv duqv cing, gorngv duqv mengh nyei. No one else, maiv maaih ganh dauh aqv. Meih buoz zaangc mbu'ziex nyungc zienh yaac mv haih tengx duqv mbuo, mv haih dorh duqv mbuo nyei lingh wuonh duqv yiem dongh Yesu gorngv yiem mbenc norm orn-lorqc guoqv, tin-dorngh guoqv, bun meih mbuo yiem mienh daaih dorh mbuo. Dongh yie mbuo nyei Ziouv Yesu ganh aqv. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, yaac maaih nduqc dauh yiem Tin-Hungh caux mienh mbu'ndongx zoux mbu'ndongx mienh. Mbu'ndongx mienh se mediator, se Giduc Yesu dongh benx baamh mienh wuov dauh. Yesu daaih benx jouh. Tin-Hungh yiem mv bung, mbuo yiem mv bung, mv baac domh zuonx nqaeqv jienv. Ninh benx nzipc zuonh, nzipc jouh naaic jaax bun mbuo mingh taux Tin-Hungh wuov. Ninh benx mbu'ndongx mienh hnangv nzipc jouh nor. Cuotv liuz ninh mv maaih ganh dauh zienh, mv maaih ganh nyungc haih tengx duqv, dongh mbuo nyei Ziouv Yesu ganh dauh. Wuov, ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc nyei se dongh mv deix biei diuc naaiv. Yiem naaic maaih camv haic, gorngv mbuo oix mingh ganh diuc jauv ninh yaac maaih nyei, mv baac ih hnoi nyei longc jienv mbuo hoqc taux mv deix gorngv Yo^han Sou 14 zaang da'yietv taux da'luoqc, mbuo gorngv taux biei diuc orn hnyouv taux buangh nzauh nyei mienh, buangh zuqc nyei nzauh nyei. Da'yietv diuc se mbuox taux Yo^han mbuo oix zuqc, Yo^han nyei mv buonv Ging-Sou, da'yietv diuc se mbuox taux Yesu nyei sai-gorx mbuo yaac caux mbuo yietc zungv gorngv, oix zuqc bungx hnyouv fai sienx kaux Ziouv Yesu fai Ziouv Zaangc Diex. Mbuo nyei nzauh daaih haih liepc jienv mingh. Da'nyeic diuc, ninh gorngv, Yie mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem, yiem verse 2 wuov. Da'faam douh, da'faam diuc gorngv, Yie aengx daaih dorh meih mbuo, zoux mbenc ziangx dorngx nyei daaih dorh meih mbuo. Da'feix diuc gorngv, Yesu ganh dongh mingh dorngx diuc jauv. Weic mv deix waac ninh porv mengh bun ninh nyei sai-gorx mbuo, sai-gorx mbuo bieqc hnyouv hnamv daaih, ninh mbuo hnyouv suonc jienv mingh, hnyouv kuh yiem jienv mingh, hnyouv maaih lamh hnamv jienv mingh. Mv gunv mbuo yiem naaiv seix zaangc nziex mv zeiz aqv. Weic hiuv duqv gorngv Yesu daaih mv taux mbuo yiem aqv nyei sin aqv. Mv baac ninh fai ninh nyei lingh wuonh fai ninh nyei Ziouv Yesu nyei Singx Lingh caux mbuo yiem, dongh mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo zipv ninh zoux mbuo Ziouv, ninh caux mbuo yiem. Hnangv naaic, ninh se dongh ziangh jienv daaih Tin-Hungh, ninh yaac maiv goiv yienc. Mbuo mv buatc ninh, mv baac buatc ninh zoux jiex daaih nyei sic yiem naaiv Ging-Sou. Mv gunv ih zanc mv zeiz yiem Ging-Sou, mv baac mbuo buatc ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo baamh mienh nyei mbu'ndongx. Ninh dongh yietc liuz ziangh jienv daaih Tin-Hungh, ninh mv goiv yienc. Ninh kungx oix bun mbuo bungx hnyouv ninh, sienx kaux ninh. Liuz aqv, wuov deix ninh liuc leiz ninh nyei gong. Ninh mbenc dorngx, ninh daaih dorh mbuo, ninh yaac dongh wuov diuh jauv zuqc nzauh haic gorngv gan haaix diuh mingh haaix dorngx, haaix dauh faanh mbuo sienx kaux ninh, bungx hnyouv ninh, ninh dorh mbuo, mbuo nyei lingh wuonh caux ninh yiem. Baac yietc diuc mbuo zuqc ninh mbenc wuov bung tin-dorngh guoqv, mv baac mbuo yiem mv bung mbenc mbuo nyei hnyouv. Hnangv zanc taux mbuo nyei baamh gen nyei seix jiex, ninh dorh mbuo mingh taux ninh nyei wuov norm orn-lorqc guoqv. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac mbuo juangc jienv hoqc se mbuo naaiv mbuo daux gaux daaih. Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic yie mbuo duqv juangc jienv hoqc taux naaiv Yo^han Sou 14 zaang. Mangc taux meih gorngv maiv dungx hnyouv hlang hnyouv nzauh, zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux Ziouv. Ziouv yiem meih dorngx maaih camv nyei gorngv mv maaih, meih zungv mbuox yie mbuo mi'aqv. Hnangv ih hnoi meih porv mengh mv deix Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo bieqc hnyouv, weic haaix diuc meih nyei sai-gorx mbuo hnyouv hlang hnyouv nzauh, weic zuqc ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo, ninh mbuo haiz taux meih Ziouv Yesu oix leih ninh mbuo nyei ziangh hoc taux aqv. Hnangv naaiv ninh mbuo ganh mv hiuv duqv hnangv haaix nor yiem, yaac haiz gorngv maaih dauh oix maac ninh mbuo deix 12 dauh, mv hiuv duqv haaix dauh maaih hnyouv oix bienv hnyouv daaih maac meih Ziouv Yesu, zoux bun ninh mbuo yiem maiv orn ninh mbuo nzauh. Baac meih Ziouv porv mengh mbuox ninh mbuo mv deix waac, mv daan mbuox ninh mbuo hnangv, mv baac mbuox taux yie mbuo, O Ziouv aac, yie mbuo yiem baamh gen maaih ziangh hoc yie mbuo nzauh, maaih ziangh hoc yie mbuo hnyouv mun, maaih ziangh hoc yie mbuo bueix mv njormh, mv kuv hnamv mv tong, maaih deix haih buov ndin, haih mv nzang, haih zuqc nyanc ndie daaih tengx. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo nyei, donv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih lamh hnamv nyei wuov dauh se Ziouv Yesu. Weic naaiv bun yie mbuo sienx wuonv, kaux wuonv meih Ziouv Tin-Hungh, mv duqv zuiz bouc. Ziouv Tin-Hungh ganh mbenc nzung siang-maengc yiem horpc zuqc Ziouv oc. Dorh ziex oc Ziouv aac. Mbuo hnangv naaiv daux gaux yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mbuo longc sienx fim daux gaux jouh mbuo Ziouv Tin-Hungh gorngv daaih ziepc zuqc haaix nyungc, mbuo cuotv daaih duqv cuotv duqv. Wuov ninh bueix haaix muonz duqv buo hlaax nyeic aqv, ninh ih zanc ninh longx deix nor, wuov naaic Ziouv Ziouv lorqc zouv hnaangx bun ninh nyanc ninh, ninh bun wuov mbuo Yesu mienh tengx ninh daux gaux nyei, tov mbuo yietc zungv longc sienx fim daux gaux bun ninh, wuov dorh jienv ninh fu'jueiv yietc zungv nzuonx daaih zipv Ziouv fai oc. Tin-Hungh tengx mbuo dongh meih mbuo sienx zuiz nyei. Da'yietv, Tin-Hungh orn hnyouv mbuo, bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, yietc zungv daaih mbuo sienx nyei zuiz. Yie mbuo daux gaux liuz, setv mueiz mbuo yaac daaih guon ziangh hoc aqv. Gapv hnyouv. Cing-nzengc nyei Ziouv, yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, dongh hnamv korv-lienh yaac ceix en bun mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh meih oc Ziouv aac, ih hnoi meih dorh jienv meih nyei hnaangx mbuo zungv dongh taux naaiv, mbuo zaangc ceng Ziouv nyei dorngx, yie mbuo lomh nzoih yiem naaiv duqv ceng Ziouv taaih Ziouv. Liuz, lamh deix taux naaiv setv mueiz nyei ziangh hoc aac, Ziouv aac, mv deix mienh muoz-doic souv jienv Ziouv nyei nza'hmien maaih ziex dauh gunv gorngv ninh mbuo maaih buangh zuqc nyei haaix nyungc sic dauh jauv, ninh mbuo ganh nyei buonv-sin nyei baengc fai hmuangv doic fai, yiem ninh mbuo sienx zuqc nyei, Ziouv ganh hiuv duqv nzengc mi'aqv. Ziouv aac, meih korv-lienh nzie taux ninh mbuo yietc zungv jiex nyei, ziangh naaiv mangc dorngc gorngv taux dauh dorngc yiem Alaska, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh taux ninh, gunv gorngv ninh gaengh duqv zieqv buoz sienx taux Ziouv, Ziouv jaa taux ninh ziangh maengc, ninh koi hnyouv zipv Ziouv, zoux ninh nyei Ziouv, duqv zipv ziangh maengc Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv oc. Ziouv aac, jiex meih naaiv daaih ninh nyei kuotv bun yiem, tov Ziouv nyei korv-lienh tengx taux ninh, zorc ninh, ninh nyei buonv-sin naaiv duqv longx, maaih jaav jiex daaih, caux jienv daaih ganh yaac benx naaiv baengh haaix daaih lauh haic, maiv duqv longx. Hnoi longx deix yaac duqv longx jienv mingh aqv. Mv baac ganh hnoi aengx jaa da'nqaang bun ninh duqv diev. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh ninh oc, yaac zorc ninh, caux ninh yiem yaac orn hnyouv ninh. Deix mienh muoz-doic naaiv Ziouv aac, maaih ziex dauh gunv mbuo mv gorngv taux, mv baac Ziouv hiuv duqv ninh mbuo sienx zuqc nyei haaix nyungc. Ziouv ganh zungv jaa-ndaangc oix benx ziangx bun ninh mbuo, Ziouv aac. Ninh mbuo yietc zungv baamh mienh yiem naaiv baamh gen, lungh mienv yaac kouv naanc nyei dorngx. Mv baac yietc dingc ninh mbuo maaih lamh hnamv se maaih meih Ziouv Tin-Hungh benx ninh mbuo nyei siang-maengc nyei gorn-nyuonh, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx naaiv norm seix zaangc. Ninh mbuo sienx gorngv maiv maaih haaix dauh buangh zuqc nyei nyungc, meih Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv fai Ziouv baac bungx bun ninh mbuo siouc kouv. Meih Ziouv zungv caux ninh mbuo yiem yaac orn hnyouv ninh mbuo nyei, yaac goux jienv mbuo nyei laanh mienh, Ziouv aac. Gunv gorngv taux nyei Ziouv ganh yaac hiuv duqv mv zeiz yiem naaiv nyei fai yiem Zoom nyei fai yiem haaix dorngx. Tov Ziouv meih ganh korv-lienh beu goux nzengc zungv oc. Mbuo juangc jienv ceng Ziouv, taaih Ziouv taux setv mueiz nyei ziangh hoc mbuo yaac buonv norm ziangh hoc aqv. Tov Ziouv meih goux jienv meih nyei dorn, meih sieqv, meih naamh nyouz, yietc zungv mingh daaih koi cie yiem haaix, buangh jiex buangh muoz fai yiem zoux gong nyei dorngx fai yiem haaix, yiem haaix norm dorngx, Ziouv Tin-Hungh caux dongh yiem bun Ziouv nyei njang ziux zingh mbuo laanh laanh mienh taux leiz-baaix nyei hnoi mbuo aengx daaih daaih juangc jienv ceng taaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh oc Ziouv aac, bun buonc ziangh hoc hnangv naaiv daux gaux, yiem mbuo Tin-Hungh Ziouv Yesu. Aamen.